Уӕ изӕртӕ хорз нысан телекӕсджытӕ нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг Тедеты Сослан уыд гуырдзиаг-ирон конфликты активон хайадисӕг, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командиры хӕдивӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады СОБР-ы командир, 2021 азы уыдис Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ кандидаттӕй сӕ иу. Сослан райгуырд Ленингоры районы Гдулеты хъӕуы. Йӕ ныййарджытӕ куыстуарзаг бинонтӕ. Йӕ фыд Тедеты Виктор фӕкуыста ахуыргӕнӕгӕй. Уыд скъола-интернаты директор, йӕ мад куыста библиотекӕйы. Ӕнгом уарзӕгой бинонтӕ Хуыцау кӕстӕртӕ куы балӕвар кодта, уӕд сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй рацыдысты цӕрынмӕ горӕт Цхинвалмӕ. Мӕ мӕгуыр фыд уыдис Тедеты Виктор Александрович. Ам нӕхимӕ уӕды Сталиниры педагогон институт фӕци мӕ направлениемӕ гӕсгӕ ӕрвыстой Ленингор районмӕ ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ ӕз куы райгуырдтӕн, ӕз райгуырдтӕн 1963 азы дыууын дыккӕгӕм октябры. Мӕ мын райгуырды бавдисӕн радтой хъӕу хуынди Гыду Ленингор районы. Уыцы Гыдуйы уыдис астазон интернат, мӕ фыд куыста йӕ директорӕй. Афтӕ худынӕнӕй зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн медсестра гуырдзиаг уыдис, афтӕ ӕри гуырдзиаг ном дам ыл ныффыссӕм, мӕ мад афтӕ стӕдав журус, мӕ лӕг дам мамарджин. Мӕ фыд ӕрбацыди куы фехъуыста уыцы хабар, уӕд мын уӕд уыцы рӕстӕджы мӕ мыггаг ныффыста Тедеты, мӕ мын мӕ ном та ныффыста Сослан. Мӕ мад мӕ хистӕр хо скъоламӕ бацӕуыны рӕстӕг ын ӕркодта. Мӕ фыдӕн афтӕ, Сдоммӕ сывӕллӕттӕн хъуамӕ радтон горӕты скъолайы ахуыргонд афтӕ, ӕмӕ дам уым бацӕудзыстӕм, мӕ ном фӕстӕдӕр бацӕудзыстӕм. Мӕ мад нӕ бакуымдта, мӕ мад та библиотекӕйы куыста уым скъолайы. Мӕ мӕ хойы ракодта, ме бакодта шестой скъоламӕ. Мӕлта ссыди азмӕ дыууӕмӕ. Мӕ фыд ӕрцыдис нӕ фӕстӕ, ныууагъта йӕ скъолайы директоры куыст. Мӕ уырдӕм бацыди типограф ӕмӕ мӕ нымӕ корректор уыди, фӕлӕ сты журналисттӕ айстой, мӕ редакциямӕ рахызтис. Мӕ уыди союз журналистов СССР-ы кусӕг, редакцияйы уыди отдел писем. Мӕ йӕ заведующий уыдис. Уӕд нӕ газет хуыди Советон Ирыстон хуындис. Мӕ мад Куита бацыди областная детская библиотека номер один. Уым куыста раздӕр иу цалдӕр мӕйы санаторийӕ куыста. Детский круглосуточный Суворов ӕнгӕл. Везде йӕхи хаххыл Сыкъустӕ фӕци мӕ библиотекӕ бойдта кусын. Мӕ мӕгуыр фыдӕн йӕхицӕн дӕр уыди стыр библиотекӕ, тынг уарзта чиныг фӕрсын. Мӕнӕн дӕр, мӕ хойӕн дӕр гыццылӕй фӕстӕмӕ амыдта, цӕмӕй фӕрсӕм. Вот ӕгӕрыстӕмӕй фыццаг мӕ сӕрды вот Большая советская энциклопедия хуындис нӕ полный сборник сочинений вот этого вот этой энциклопедии махмӕ абон дӕр ис мӕ фыды номыл мӕ Мӕм тынг дис мӕм костис, суанг хистӕр къластӕй-иу цӕмӕй нӕ бафарстон, ну, бӕлгӕ нӕ кӕнын мӕ фыдӕй, фӕлӕ цӕмӕй-иу нӕ бафарстон, алцӕмӕн дӕр мын-иу цыбыртӕй жопп радта. Мӕ иу ахӕм бон ӕркодта ахӕм мӕ, цӕмӕй дӕр бафарстон, мӕ мын ницы загъта. Стӕй та дыккаг бон къахынмӕ мын афтӕ Попотчегӕнӕй нӕ зоныс, мӕ зонгӕнӕн не ме дын зонын, мӕ бахудти муфтӕ. Ӕз дӕм зонгӕ кӕнын, фӕлӕ дӕм мӕн фӕнды, цӕмӕй дӕм дӕхӕдӕг байдавай, цы дӕ хъӕуы, хӕуи агурын, мӕ дӕм ссарын, уыртӕ дӕм энциклопедиатӕ сӕмӕ рафыстон. Ӕз ын дыууӕ минӕй зӕгъмӕ дзынӕ стезыр сагурӕн. Мӕ мын загъта, загъта мын ӕй, фӕлӕ есте бомбӕрстон сты, уым дӕхӕдӕг куыннӕ змӕлай. Мӕ дӕлход дӕ фыд дӕ фарсмӕ нӕ лӕуджи. Мӕ иу уже фӕстӕмӕ иу мӕхӕдӕг исты тынг интерес куы кодтон, уӕд-иу рафӕлдӕхтон уыцы ныхасмӕ-иу ссардтон, мӕ-иу зыдтон, мӕ мын ӕнцон кодта. Вот. Мӕ мӕгуыр мадмӕ иу библиотекӕмӕ куы байвӕрстӕн, уӕд-иу ахӕм хъуыдимӕ мӕнӕ афтӕ-иу 15 минут, иу ӕрдӕг сахат. Фӕлӕ-иу куы журналтӕ, куы чингуытӕ лӕг баззади бодгӕ-ӕмӕ-иу уӕд куыстой райсом дӕсӕй изӕры авдмӕ. Цӕмӕй сывӕллӕттӕн фадат уа, второй сменӕйы дӕр-иу чи райста, уыдон цӕмӕй после уроков бауой мӕ райсой исты чиныг. Мӕ цалынмӕ библиотекӕ ӕхгӕдтой, уӕдмӕ-иу семӕ фӕбадтӕн, мӕ исты семӕ раст. Мӕ хо дӕр фонджаз мӕ хистӕр у, мӕ мӕ ӕфсымӕры бынат дӕр уый уыди, хойы бынат дӕр уый уыди. Мавторитет уый уыди, мӕ мын исты уый дӕр мын иу амыдта шестой скъола фӕци, кстати, уӕды рӕстӕджы горӕты иунӕг скъола уыди уырыссаг скъола. Иннӕтӕ уыдысты националон скъолатӕ. Ахуыры рӕстӕджы Тедеты фырт архайдта ирон националон кӕфтыты архайын дӕр, афтӕ ма йын ӕнтыстытӕ уыд уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дӕр. Фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ ацы спорты хуыз йӕ зӕрдӕмӕ уыйас нӕ цыд, ӕмӕ архайдта йӕхи ӕндӕр спорты хуызты дӕр бафӕлварын. Чи йӕ зоны, цы спорты хуыз дыл фӕхӕст уыдаид. Иу рӕстӕджы журналмӕ кӕсгӕ куыннӕ фембӕлдаид каратейы тыххӕй фыст уацыл. Стыр цымыдисӕй баппӕрстой алыгъуызон цӕфтӕ къӕхтӕй, къухтӕй, фӕлӕ уӕды рӕстӕджы Цхинвалы ахӕм секци нӕма уыд, афтӕмӕй райдыдта йӕхи тыхтӕй ацы спорты хуызы фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын. Мах рӕстӕджы спортмӕ чи нӕ ссыди, уый цыдӕр ӕвзӕрсӕстӕм кастысты. Мӕ бонтӕ, къуыритӕ лӕг кӕмӕ нӕ фӕсыди, уӕдӕ гимнастикӕмӕ, уӕдӕ настольный теннисмӕ, уӕдӕ иу борбомӕ дӕр лӕг цъус басыди. Сте мӕ фыдтон сӕм скодта мӕ фӕзӕгъын байдон, алы адӕймагӕн дӕр, дам, сӕрды мидӕг чи ӕрбаззайы йӕ зӕрдӕйы, куыд йӕ сами тынгдӕр адджындӕр ахуыргӕнӕг. Мӕнӕн адджындӕр ахуыргӕнӕгӕй мӕ зӕрдӕйы баззадис кафты ахуыргӕнӕг Гаглойты Хазби Федорович. Совпрофы нын амыдта кафынмӕ, нын канд кафын нӕ амыдта, фӕлӕ-иу йе сныхас дӕр, йӕ культурӕ дӕр, йе гъдау дӕр махӕн нӕ хӕлӕг кодта. Мӕн ын сӕ йӕхи ахастӕй дӕр ӕвдыста, мӕн не амыдта, куыд хъӕуы, ирон лӕг раздӕр куыд уыдис, куыд ӕгъдауджын уыди. Схъӕуы аразын, цӕмӕй нӕхи дӕр ма фегад кӕной мӕ искӕй раз дӕр ма фӕхудинаг уой. Скъолайы ахуыргӕнджытӕй дӕр уыдис тынг ахуыргӕнджытӕ уыдысты, специалисттӕ уыдысты. Уӕдиджы уираг ахуыргӕнӕг математикӕтӕн, алгебра, геометрийӕн дӕтта Монаширова Лидия Абрамовна. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр мӕ фыдимӕ адджын уыди, мӕ-иу домдта, как дам тебе не стыдно, твой отец там такой уважаемый, а ты там не учишься, сӕттыныл алгебра ӕмӕ геометрийӕ слабый уыдтӕн. Мӕ-иу мӕм алхатт хыл кодта. Уырыссаг нын уыдис Лагутина Лидия Ильинична, домӕн тимӕ, стыр домӕнтимӕ уыди. Сӕрӕй нын куы уыдис, уӕд раздӕхгӕ цӕмӕндӕр фыццаг четверты ӕвзӕр ахуыр кодтон, мӕ йӕ бакъуывд уыдис, мӕ мын двонывӕры. Мӕ завтра Я отвечу, мадам, ты там разве за 2 дня выучишь пять стихотворений? Мӕ выучу. Мӕ сӕ дыууӕ боны фӕстӕ сӕ разырдтон. Мӕ не мбӕхсын, указку йӕ къухы уыди мӕм, мӕ сӕрӕн иу февӕрдта. Как дам тебе не стыдно? За 2 дня дам выучить такие стихотворения, мӕ джи уыди на смерть поэта Лермонтовӕн. Погиб поэт невольник чести, ердӕген абон дӕр. Хъуыды кӕнӕм, мадам ахуыр кӕндӕр адӕм дӕ нӕмджен. Географиат ахуыргӕнӕг уыди Боцева Нина Егорьевна. Тынг уӕздан, тынг хорз адӕймаг. Уый-иу нын география урок амыдта ӕмӕ-иу куы зыдта, уӕд шыма мӕнӕ шы паддзахады кой кодта, шыма-иу уым уыдыстӕм. Шыма их курсӕй уым уыдыстӕм, афтӕ-иу нӕхи хатыдыстӕм. Мӕнӕн-иу тынг интерес уыдис йӕ урокыл абадын, мӕсты фехъусын. Къласӕгтӕ достойный адӕм сты. Чиджы астӕккӕ хам нӕхимӕ прокуратурӕйы кусы. Уӕрӕседжы кусынц Москваты йеддӕсты ахӕм адӕймаг же нӕй махӕн нӕ къласы. Кӕсийӕн йӕ бон уыди Ирыстонӕн балӕггад кӕнын, даже кӕдӕм нӕ уыдысты, уӕддӕр-иу ӕххуыс дӕр ӕрвыстой. Адӕм тыхст куы уыдысты, уӕд чи-иу йӕхӕдӕг ссыди, чи-иу медикамент дӕр ӕрвыста, чи-иу хсӕ баххуыс кодта, чи-иу телефонӕй фӕзырдта мӕнӕ-иу ныфсытӕ авӕрдта. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Тбилисы профтех ахуыргӕнӕндонмӕ. Уым рӕстӕгмӕ ацахуыр кӕныны фӕстӕ ӕвзонг лӕппуйы ахуыр раивта Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ йын ам фадат уыд ахуыр ӕмрӕнхъ каратэ спортӕй архайынӕн дӕр. Уӕлдӕр ахуырад ӕнтыстджынӕй каст фӕуыны фӕстӕ ӕрыздӕхт фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Скъола куы фӕдӕн, уӕд куыд фӕйбайдал Советон дуджы рӕстӕджы институтмӕ бостӕн мӕ конечно нӕ бахаудтӕн. Стӕй Зӕджыхъӕмӕ училищемӕ, училище дыууӕ фӕцахуыр кодтон, ӕрсидтӕн в кафедре уыди Къабисов Илас Семенович. Йӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ уыди институты ректор. Мах факультет афтӕ уыдис, хъуамӕ нӕмӕнг спортӕй дыууӕ разрядмӕ спортӕй заниматься кӕнай. Борбӕйӕ бахастон разряд, борбӕ хъуамӕ хӕссыдаин, фӕлӕ раздӕр йӕ тренировкӕ мех фӕджиздордтон. Мӕ зын салынмӕ уигос кӕны, уӕдмӕ кофемӕ бостдӕн. Дӕсӕмтӕм кохыстӕн, уӕдмӕ ӕрсуйты согу федтон. Афтӕ ӕз домӕй зонын, ды кофыс мӕ дам институты дом дӕн кофты хистӕр. Ӕмӕ дом мӕнмӕ дӕр рос. Мӕ дом сте куы фӕуой скъола, уӕддом дын чундӕр узин бохо. Мӕ роздӕг еухи дӕсӕм къласы институт ансамблы мӕ фыццаг концерт институтӕн симдо кофыдтӕн. Уымӕ симд коф кофыдтӕн, уӕд уыцы момент совпрофы адӕм дӕр акофыдысты. Мӕ совпрофы кофыдтӕн Хозбимӕ. Мӕ Хазби айбӕс зӕнджын адӕймаг уыди, гъдауджынмӕ мӕм кафты фӕстӕ ӕрбасыди мӕ мӕ федта. А, Сослан ам дам дӕ. Мӕ дзы нуй, мӕ дам ам та сараз. Дзы мӕнӕ мӕм бахатыдысты, мӕ дзы уыдонӕн дӕр акафта. Уӕд адам хорз, хорз, мӕ азылди, мӕ хъыпп-сыпп не скодта. Ӕндӕр ахуыргӕнӕг мӕ вӕццӕгӕн хылдӕр фӕкодтаид, нӕ, зӕгъгӕ, нӕ борзырдӕй, нӕ бафӕзӕхстӕй, ӕндӕр ронмӕ сӕмӕн астта. Мӕ ӕз бомбӕрстон, стур нӕ бакодтон. Рӕстӕг рацыд ӕмӕ Сосланмӕ ӕрсидтысты Советон Цӕдисы ӕфсады рӕнхъытӕм ӕмӕ уым дӕр архайдта спорты. Учебный ротӕй уыдтӕн, связист уыдтӕн, дыууӕ спецслужбӕ кодтон. Ӕз мӕ рдӕгы фӕстӕ мӕн поощрительный отпуск радтой, мӕ роз, зӕгъгӕ, абони хотте-хот лӕг сурхидимӕ ройкъолвӕйн бойдон фӕлтау куыннӕ росыдаид. Фын мын бойдон шумотомӕ фӕстӕмӕ отпуск ездӕхӕн хъӕуы читомӕ, мӕ мо хъӕуы фӕстӕмӕ рдӕгыл службӕ кӕнынмӕ мӕсти ройкъолвӕйн бойдон. Уыди мемӕ ирон лӕппу-иу Сонокъутӕй Тбилисӕй сти, рдӕгыл фӕсте ӕфсадмӕ кодтой. Соседний хайы ӕфсӕддон хай уыди Кокойтӕй чъребаг лӕппу, хъыгагӕн, уже нал ис, художник уыди Кокойтӕй. Феслужбӕ кодтон, ме рдхорд ме мосди, фӕлӕ уый та 5 километр фалдӕр уыдис. Аслужбӕ кодтам. Куыд ныл ӕмбӕлди, нӕ хӕс цы хӕс кодтам. Фӕстӕмӕ ӕрыздӕхгӕ Сослан йӕ ахуыр адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны педагогон институты физкультурон факультеты. Ахуыры рӕстӕджы йӕхӕдӕг байгом кодта спорты секци. Йӕ ахуыр каст фӕцис сырх дипломимӕ. Институты уыд Илос Семенович уыди нӕ завкафедры хестӕрмӕ. Ӕрдӕгоз кӕм спортӕй, кӕм сыфӕлӕсти, моменты мидӕг нӕ гозӕн стӕр торжественный уыдис ӕмбырд институты. Мӕ йӕд мемӕ Госсеты Инго кофыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ назвон хуны. Мӕ мохта порнипловни кофыдыстӕм. Мӕ мӕ Илос кофкӕ куы федта, уӕд мӕ тамер хуртӕ ракастис мӕ. Конференцийӕ фӕстӕмӕ рцохстон офтӕ. Ды дам кофеттӕ уидом нӕ зон. Фӕлӕ дам, дам дын журын. Просто дам мӕм лексатам дӕ къус дор куыд ӕмбӕлофтӕ, нӕ? Мӕ дам кофтам ману. Зыныс, кофкӕ дӕр кӕнджен, махуыр дӕр зын. Ӕхсӕзӕм хаттӕн бахудтӕн. Нӕ мӕ зын. Хъуамӕ ахуыр кӕну, уым дам дын ӕз ӕххуыс кӕнджен, фӕлӕ дам кофт ману. Ӕз мӕ зын спортто, спорттам дын бор дӕттын мошауай, фӕлӕ дам кофкӕ хъуамӕ кӕнай мӕ. Ӕйодыл мӕ кофт нал ныууагътон, Иласы фӕзӕхсты фӕстӕ. Пухатӕй нын уыди Роза Сергеевна, нӕ диссаджы ахуыргӕнӕг уыдис, тынг строги курсы уыдыстӕм ӕртӕмӕ ссӕдзӕй. Мӕнӕ фыццаг экзаменмӕ, ну, бахызтӕн нӕм ӕмӕ Хуыцауы амындмӕ гӕсгӕ буквально иу 10 минутмӕ, ну, билеттӕ мын дӕттон, мын сӕ нӕ сӕттӕ жоп дӕттон, мӕ фондз нывӕрдтон, мӕ рохстӕн. Мӕ 23 иуӕндӕсӕн нывӕрдтон дыууӕтӕм. Дыууӕ райстон фондзтӕ, 44-ы, иннӕтӕ ӕртӕтӕмӕ 11 двойы. Мӕдтийӕ зырдтой, уиггӕнӕн дам нӕй, мӕ дам дыууӕтӕн дам дво райстой, мӕ дам старший курсниктӕ. Уыдтӕн дам дыууӕ райстой, мӕ дам уый тыххӕй тагъд райстӕн. Мӕнӕ мӕ зочу мӕхи дӕр нӕ уырныдта, тынг тӕрсын кодтой, тынг строгий уыдис. Роланд Давидович нын фыццаг курсы дам ын баскетбол амонджан, стӕй дам футбол, стӕй дам волейбол, раздӕр йӕ 40 курс дӕр баскетбол ахуыр кодтам. Мӕ уадиссаг уарзӕг нӕ уыдтӕн баскетбол уарзӕг, фӕлӕ йӕ винужден ахуыр кодтам уый тыххӕй мӕ Роланд Давидович тынг уважаемый ахуыргӕнӕг нын уыдис мӕ уисӕрмӕ мах дӕр баскетболӕй хъуыздыстӕм 4 азы. Джалалов уыди нӕ легкий атлетикӕйы ахуыргӕнӕг, уый дӕр тынг уӕздан. Нӕхъӕн ходячий энциклопедия у спорты хаххыл зонындзинӕдтӕн. Группӕтӕ уыди горӕты мӕ 90-ы годы мын бантыстис под эгидой спортобщества «Динамо». Мӕ карате та куы йӕ запрещать кодтой, куы та йӕ бауагътой. Уый тыххӕй бахадыдыстӕм милицӕмӕ зын уӕ базары бын агъуыстӕм соревнованитӕ. Мӕ мӕ бон у мӕ цӕсгомджынӕй зӕгъын, что Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт 1990 азы махӕн бантыстис мӕ ауагътам каратейӕ ерыстӕ. Мӕ уыди фондз ӕхсӕз командӕ уыдис. Командон бынат фыццаг бынат мӕ лӕппутӕ бацахстой. Дыккаг та Шурикъӕттӕ бацахстой. Ну, мӕн не полный команда уыди, фӕлӕ мӕнӕн фылдӕр уыдысты. Мӕ за счет этого, видимо, мы выиграли. Мӕ фӕстӕ нӕхи Мамедчу, уый дӕр мӕм йӕ фӕстаг азтӕ йӕхӕдӕг куы тренировкӕ кодта, мӕнмӕ тренировкӕ кодта, мӕсти бакодта скъоламӕ, уый дӕр ауагъта уже дыккаг та уый ауагъта сывӕллӕтты хсӕн. Ма афтӕ чайдагъыстӕм базовые упражнения сам методика преподавания у разный. Кӕй хоныс кокошинкай, кӕй хоныс вадерю, шотокан, кунг-фу, и так далее, и так далее. Сӕдӕйаджы дыууӕ розыны кӕстӕн сӕ бон у сӕхӕдӕг дӕр сте амонуй. Ӕнцон нӕу сывӕллонӕн афтӕ бацамонынмӕ. Боргӕ дӕр бакӕна ды дӕ бон у фӕриссын кӕнай мӕ тынгдӕр ма фӕриссын кӕнай, уый ӕнцон нӕу. 1909 азы Гӕззаты Вадимы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Йӕ фарсмӕ балӕудысты 13 лӕппуйы ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ къорд йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын райдыдта ӕхсӕнадон фӕтк ӕвӕрыны фӕдыл. Къорды сконды нымӕц рӕзт сахатгай. Цыдысты йӕм алыгъуызон адӕм, раздӕры афгайнӕгтӕ, мидхъуыддӕгты органты кусджытӕ, дохтыртӕ, ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ, афтӕ ма зноны скъоладзаутӕ дӕр. Омамӕ кусынмӕ бацыд Сослан дӕр ӕмӕ йӕ службӕ ӕххӕст кӕнынӕй дарддӕр ма сӕ ахуыр кодта каратейы сусӕгдзинӕдтыл дӕр. 12 азмӕ цалдӕр мӕйы фӕкуыстон, командир взвода байдыдтон. Уӕди рӕстӕгмӕ почти ӕрдӕгозы бӕрц уымоны хистӕр хӕстӕ дӕр хӕст кодтон, уый тыххӕй мӕ Тедеты Мурат уыди хистӕр, ме стӕр момент Гуывыди хистӕр йӕ кодтой. Ме бӕсты тозыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр уыдон уыдысты хистӕр ӕфсымӕртӕ, хистӕртӕ мӕ уыдонимӕ исты серьезон вопрос куы уыди, уӕд уыдонимӕ скъуыддзаг кодтон. Йӕ Дагомисы уыдис фембӕлдтытӕ Ельцины, Шеварднадзейы, Галазовӕн, мах хистӕртӕ уыдысты мӕ базыдтой, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтӕ ма йӕхицӕн, фӕлӕ джио омон. Мӕсты та базыдтой, цӕмӕй джио миротворецтӕ. Мӕ миротворецты хистӕрӕй зӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ суыдаид Гӕззаты Вадим. Уый тыххӕй мӕ сдӕйддӕр документтӕ ӕмбырд кӕнын хъуыдис, уыдон радтой Гӕззаты Вадимы къухы. Фӕлӕ Гӕззаты Вадим афтӕ, ӕз дам миротворецты хистӕр куы ссоны, уӕд дам ӕз хъуамӕ милицӕйы куыст ныууазон, мӕ дам ӕз сарӕзтон омон, мӕ дам омон ныууазын нӕ фӕнды. Мӕ аракӕс-бакӕс кодтон, мӕ горӕтӕй ахӕм авторитетджын лӕппу кӕсы уыдис. Иу ахӕм равзӕрстам мӕ уыди Джиоты Алан, парпат кӕй хуыдтой. Мӕ документтӕ радтой уымӕ. Ӕз ӕй дзӕбӕх хъуыды кӕнын, Тихрей уыдис мӕ Аланимӕ имӕ уыдис Джиоты Абе. Джиоты Абе та фӕсимох скъола, 11 скъола. Мӕнӕ ӕртӕ кӕстӕр, мӕ ма скъолайы комсомол куы уыдтӕн, ӕз уӕд уыдтӕн, пионервожатый уыдтӕн ӕз Абейӕн. Мӕ горӕтмӕ сӕйнаг уыдтӕн Тихревӕй мӕ мӕ семӕ ракодтой машинӕйы. Мӕ ныхас кӕнӕм мӕ мӕм Абе бахатыдис. Сослан, ды дӕр дам махмӕ рахиз миротворецтӕм, мӕ дам махимӕ уыджынӕ миротворецмӕ ӕз афтӕ зын нӕ зын, ӕз Газаевы мӕ стӕр ныфс тӕвӕры, бахӕс мын кодтам лӕппуты тренировкӕ кӕнын взводы, мӕ дзы мын нӕй гӕнӕн ам ныууазын. Мӕ сте парпат афтӕ бакодта. Сӕй абе, мах дӕр дам иумӕ не стӕм, мах дӕр дам иумӕ стӕм, фсымӕртӕ дам не стӕм, мадам главный знагы ма бауазӕм, нӕ райгуырӕн бӕстӕ бафхӕрын. Мадам фӕнды уым, фӕнды ам, ахӕм ныхас уыдис йӕ ныхас. Сослан уыд ӕвзонг, уыд ӕм бирӕ фӕндтӕ, фӕлӕ уӕдмӕ райдыдта Фыдыбӕстӕйы хӕст. Хуссар Ирыстоны адӕм бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой 1989 азӕй фӕстӕмӕ. Уӕд Гуырдзыйы агрессорты ныхмӕ цы хъӕбатыр ныфсхаст ӕмӕ сӕ бӕстӕйыл ӕнувыд лӕппутӕ рлӕууыдысты, уыдоны хсӕн уыд Сослан дӕр. Ӕмӕ лӕууыдысты ӕгъатыр мӕлӕты ныхмӕ, гӕрзифтонг лӕбурӕг знаджы ныхмӕ. Алчидӕр дзы уыцы структурӕтӕй се уымоны, се собыры сӕ бор хиесӕ тых бовӕрдчиис, цӕмӕй Хуссар Ирыстон мӕнӕ январьты сывӕллӕттӕ бассейнӕй куыд найынц, ӕдӕрсгӕ хӕусы хабар усы уагмӕрсӕм, мӕ адӕм афтӕ гуырӕт кӕной, йӕд усы ӕзты абонион стӕгты лӕппутӕй уи уыдонимӕ куы фембӕлӕм мӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ куы бакӕсӕм, уӕд бахудӕм мӕ, конечно, зӕгъӕм, уый нӕ бон боси махӕн дӕр цыдӕр саразын, цӕмӕй адӕмы мӕн афтӕ уа сӕ сӕрд. Обыхи ахуыргӕнӕгӕй куыст лицей. Ерын бирӕ фӕзӕгъын байдау, ас бакодтой уырысы, цӕмӕй Обыхиимӕ имӕ байдауой амонын сӕ фыдыбӕстӕ уарзондзинады примертӕ хӕсгӕ. Мӕ мохӕн ӕз мӕхи хъуыды кӕнын, Обыхитӕн ӕнӕ уымӕй никуы зыдтон. Алкӕцы адӕймаг дӕр йӕ подсознанный уровени июнг куы сисӕм, уӕд фыццагдӕр аргъ кӕны мад, фыд, мадызӕнӕг, хъӕбултӕ, бинонтӕ мӕ уыдон вӕццӕгӕн махӕн мады хсӕримӕ амонгӕсты ирон адӕймагӕн та тем более мӕ арӕх лӕг примертӕ фӕхӕссы канд Уӕрӕсейы Дни воинской славы мӕ сӕ уырыссӕгтӕ отмечать кӕнынц мӕ махӕн дӕр и ахӕм бонтӕ. Человек, который знает свое прошлое, владеет своим будущим. Дӕ зноны бонтӕ куы ферох кӕнай, уӕд дын сомбон нӕ уыдзи. Хъуамӕ сӕ мах зонӕм. Мӕ ма иу ахӕм диссаджы пословицӕ Умный человек, дам, всегда учится на чужих ошибках, а дурак на своих. Я надеюсь, что мах адӕм фаг зондджын сты, мӕ нын цы ошибкӕтӕ уыди, уыдон ӕнӕ эмоциятӕй санализ кӕной, мӕ джы равзарой ахӕм сӕвиттонтӕ, кӕцыты руаджы хорзырдӕм нӕ фӕндаг скӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыфӕнды куыстӕй разӕй дӕр адӕймаджы царды сӕйрагдӕр бынат ахсынц бинонтӕ. Сослан амондджын у бинонты царды дӕр йӕ цардӕмбалимӕ схъомыл кодтой ӕмӕ царды рӕствӕндагыл сӕвӕрдтой. Хуыцау сын цы цыппар фырты балӕвар кодта, уыдоны. Амондджын ныййарджытӕй дарддӕр ма сты нана ӕмӕ дада дӕр. Цыппор лӕппу мын ис Хуыцауы фӕрцы. Хистӕр дыууӕ бинонтӕй ӕппӕт хистӕрӕн ис лӕппумӕ чызг, дыккагӕн лӕппу. То есть ӕртӕ хатт дедушка дӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын, кӕд та фӕфылдӕр уой. Мӕ цыппӕрӕм лӕппу ссӕдз фӕци скъола, мӕ сӕрдымбол дӕр почти 100 азы бӕрц фӕкуыстам реанимацийы медсестрайы, РММЦ-йы по сестринскому делу директоры хӕдивӕгӕй кусы. Тасойты Клара Ростовы чызг. Хистӕр мын как раз седьмой годы, 2007 фӕси ахуырмӕ. Хуссар Иры Саулохты Мельс фӕси ГИТИСмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы хаххыл мӕ лӕппуйы рацӕуа. Мӕ мын ГИТИС фӕсис Ацӕмӕзмӕ. Ерын Симды сӕг хореографӕй нӕ кусы, фӕлӕ администраторӕй кусы мӕ ма йын йӕхицӕн дӕр ис дыууӕ ӕвзонг ансамблы, уыдис алыр хатт Уырысты, Москвыты йедтӕмӕ, куы Гран-прийы маршӕн куы фыццаг призы маршӕ, мӕ зӕрдӕм не хсой. Дыккаг лӕппу мын Кубанский университет фӕсис. Фӕсивӕд инженер по технике безопасности. Мӕ йӕд мын МЧС-мӕ босыди мӕ ртос фӕкуыста, ртос та уырыссаг базӕй фӕкуыста. Еры намисмӕ та фӕстӕмӕ МЧС-мӕ босыди мӕ та спасательтӕм кусы. Ӕртыккаг лӕппу та мын фӕсис Москвайы прикладные единоборства, экстремальные виды деятельности человека. Йӕ бон у мӕ тренерӕй куса, фӕлӕ цыдӕр мын нӕ коммӕ кӕсы. Нӕуи институты вроде ис астӕккӕ уым дӕр гимнастикон залы хистӕрӕй. Цыппӕрӕм ерын фӕци скъоламӕ, исторический факультетмӕ вроде бахаудтон. Хистӕр лӕппу дӕр мын ӕркодта фалӕрдыгон чызг. Вернее, кӕй ӕркодта, уымӕн йӕ къорентардыгесты, фӕлӕ фалӕрдыгон у Касаеваны. Дыккаг дӕр Елхотты ӕркодта чызг. Ну, бирӕтӕм фӕзӕгъын байдон, мах дам тынг фӕнды, мӕ дам баиуӕм сӕгад Иримӕ. Ӕз мӕ сӕрдын мӕ практикӕйы уже аразын. Иу кӕнӕм. Мӕ сӕрдынбол реанимацийы фӕкуыста. Мӕ уыди иу суткагӕйтты уым баззад. Суткӕ нӕ, даже къуыригӕйтты дӕр баззади. Уый байдыдта 4 февралы 91 годы байдыдта реанимацийы кусын. Мӕ реанимацимӕ бацыди ӕнудӕс азы сыххӕст ис мӕ иумӕ. Мӕ мӕ хистӕр лӕппуйы та йӕ сыххӕст ис ӕрдӕг августы гуырд мӕ уыди, мӕ феврал та мӕ ус ацыди. Мӕ мад гас уыди, мӕ мӕ мад кастис сывӕллоны бонӕй, мӕ хсӕвтӕ йӕм ӕз мӕ мӕ супруга кастыстӕм. Мӕ уӕззау рӕстӕг уыди, конечно, рӕстӕг уыди. Нӕ уыдис, уыди-иу хсӕвӕртӕ фаллаг фарс кӕмӕдӕр лхӕдтон, мӕ-иу цъадиссадта, румриссадтон, нӕ мӕ-иу сывӕллоны дарын хъуыдис. Суткагай-иу лӕг дежурство кодтон, мӕ-иу бинонтӕм, сывӕллӕттӕм искуыдӕм цо кӕнын ӕрдзы хъӕбысмӕ уый фадат нӕ уыди. Мӕ мын иу хатт бантыстис, кӕдӕй хъуыды кӕнын второй скъолайы ныхмӕ бакодтой чебуректӕ кӕнӕн цех. Мӕ иу салдат чебурек балхӕдтон, мӕ сывӕллӕтты уже дыууӕ уыдысты туртӕ. Мӕ свободын кодтон, мӕ сӕ дубовый руша мӕ скодтон. Ӕз ын природӕй акӕсут бӕлӕстӕ шоссе. Мӕ ус худы мӕ не журы. Мӕ зын рывӕрдтон, байтыдтон, мӕ мӕм рация журын чарика визовтам. Все, бахордтат, давай, нӕ уӕдӕм бахордтам, фӕндагыл сӕ бахӕрджыстут. Мӕ цотыхтон, мӕ фӕстӕмӕ роздӕхтыстӕм, мӕ сӕ хӕдзармӕ баскъӕфтон, мӕ мӕхӕдӕг алыгътӕн визовмӕ. Ӕви динӕ природамӕ. Ӕвӕццӕгӕн, зӕй мӕхицӕй журын. Ев котыз мӕ бинойнаги бынат уыдтӕн. Вӕрӕччи фон молӕгъдӕй мӕн дӕр рон хуыздӕр лӕг ссардтой мӕ уимӕ сӕрдӕй, фӕлӕ сӕмӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн уымӕн дӕр олизӕн никуыдӕм уыди мӕ баззади мӕ абон иу дӕр сӕрӕм иумӕ. Рацыдысты азтӕ ӕмӕ Сослан нысангонд ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командиры хӕдивӕгӕй. Уый фӕстӕ нысан ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады СОБР-ы командирӕй. Йӕ бирӕазон аккаг куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй, грамотатӕ ӕмӕ майдантӕй. Фӕлӕ Сослан иу стырдӕр хорзӕхыл нымайы, абон Ирыстоны сӕрмӕ сабыр арв кӕй ис ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ ӕдӕрсгӕ кӕй хъомыл кӕнынц, уый. 99 годӕй 2004 уыдтӕн депутат, фӕстаг дыууӕ уыдтӕн парламентский комитеты хистӕр по образованию, культуре, молодежи, спорту. Мӕсти мӕ депутатсток фӕси, уӕд уымӕн мӕ боздӕхтӕн мӕ афтӕ куыддӕртӕ чидӕртӕ рсыдис мӕ фыццаг рохӕстӕн УСБ-мӕ мӕ дыууӕ мӕй нокуыстон хӕст мӕ мӕ ракодтой Сыбыры хистӕрӕй. Нӕ сомбон мохӕн ӕрмӕстдӕр мӕ ном Ирыстони ис, ӕндӕрӕй ӕвӕццӕгӕн лӕг никуыдӕр уыны. Мӕ афтӕ раст куы зӕгъун, мӕнӕ фӕзӕгъын, диссаг у афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн цъус уарзы лӕг философон темӕтыл иппӕрд кӕнын йӕхи ассардӕй ӕрвылбоны проблемӕтӕй ахӕм дӕхи фӕиппӕрд кӕмӕ исты бафарста мӕ философ афтӕ фӕзӕгъын байдонч. Если дам добро, добро не сопровождается злом, то дам добро само превращается во зло. То есть куыд ӕртӕлмас кӕнӕм нӕхи взагмӕ, нӕ афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн лӕг ӕппынӕдзух цыдӕр фӕлварӕнты сӕрты куы нӕ хиза, уӕд йӕ миддуне сослаблятся кӕны, йӕхи ӕрсабыр кӕнын байдыдта ӕмӕ нал тырны розмӕ. Мӕ ныры фӕсивӕдӕн, ну, мӕ бон афтӕ зӕгъын, уӕд сын зындзинӕдтӕ, уӕд сын, фӕлӕ сыл сытых кӕной, мӕ сыл суӕлахиз кӕной, ай цы хуыцау раттӕд. Уӕд сын ахӕм фӕдӕвӕдтӕ, нӕ? Кӕдонӕй нӕнизмӕ нӕ мастӕй схизой. Се фӕлварӕнтӕ сын дӕтта сӕрд сӕ разы. Уыдонӕй руаджы тыхджынӕй мӕ зӕнджындӕр мӕ хъаруджындӕр цы кӕной, амонд Хуыцау раттӕд нӕ Ирыстоны фӕсивӕдӕн. Сосланӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц фидар ӕнӕниздзинад, удӕнцойад, фӕрныгад бинонтӕн ӕмӕ ӕввахс хиуӕттӕн, бирӕ азты цӕрӕнбон ӕмӕ махӕн не ппӕтӕн сабыр арвы бын царды фӕндиӕгтӕ.